Khua Yang dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Lơm Yêsu Khua či nao, hmâo sa čô đuaĭ rai dŏ tơŭt ƀơi anăp Yêsu hăng tơña: Ơ Nai Hiam, hơgơt kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar kar kông ngăn? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Yua hơgơt ih laĭ kâo hiam? Ƀu hmâo hlơi hiam ôh, kơnơ̆ng kơ ha čô Khua Yang Adai đôč. Ih thâo laih dŭm tơlơi pơtăng: Anăm pơdjai mơnuih, anăm hơgao akoh, anăm lĕ tơp, anăm ngă gơ̆ng hloh, anăm lač lač, đut biă kơ amĭ ama ih. Pô anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Nai, djŏp mơta tơlơi anŭn kâo djă laih mơ̆ng anet. Yêsu Khua lăng pô anŭn, khăp kơ ñu, hăng laĭ: Ih kơƀah sa mơta đôč, nao biă, hơgơt ih hmâo, sĭ biă đah mơ̆ pơpha kơ ƀing ring, hăng ih amra hmâo kông ngăn ƀơi adai. Laih anŭn rai tui kâo. Pô anŭn blư̆ ƀô̆ mơta yua mơ̆ng hiăp anŭn, nao hơning bơngơ̆t yua kơ ñu hmâo lu kông ngăn. Lăng jum dar ñu, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui: Tơnap biă ƀing pô hmâo lu kông ngăn mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Ƀing čuăt tui suaih kơ tơngia yua kơ hiăp ñu laĭ anŭn. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Ơ ƀing ană, tơnap biă mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Aseh gah amăng hrŭm mŭng lŏ kơ pô pơkrong mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Gơñu lăng ling đŭt blah, hăng lĕ tơruă gơñu. Tui anŭn, hlơi mơ̆ tui taih. Yêsu Khua lăng tơ̆ng gơñu hăng laĭ: Hăng mơnuih ƀu dưi, samơ̆ hăng Khua Yang Adai ƀu dưi anŭn ôh. Kơyua dah hăng Khua Yang Adai djŏp mơta tui soh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi mơak brơi anai ruai glaĭ kơ ƀing ta. Hmâo sa čô tơdăm bưp kơ Yêsu Khua. Ñu dŏ tơŭt hăng laĭ: Ơ Nai Hiam, kâo ngă hơgĕt kiăng kơ čơkă tơlơi hơdip hlŏng lar kar kông ngăn? Kâo ngă hơgĕt hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar? Yêsu Khua anai tơña anai: Ih djơ̆ mơ̆ dŭm tơlơi hiam? Tăn mơtam. Ñu laĭ laih: Ơ Nai Hiam, djŏp mơta tơlơi anŭn kâo djă laih mơ̆ng kâo dŏ đet. Kâo djă laih mơ̆ng kâo dŏ đet. Ơ Nai. Yêsu Khua lăng ñu hăng arăng khăp biă. Yêsu Khua lăng ñu hăng khăp ñu yua hơgĕt? Yua kơ Yêsu Khua anai thâo ñu hmâo pran jua tơpă. Pran jua tơpă. Yêsu Khua anai čŏng ƀă rơi kơ ñu anai ha sa jơlan hiam lah. Ha sa tơlơi. Ih dŏ kơƀah. Ih sĭ hĭ dŭm kông ngăn. Ih hmâo hăng rơi abih kơ ƀing ƀun rin. Laih anŭn ñu rai ƀơi anai hăng đuaĭ tui kâo bĕ. Sa tơlơi anai yơh rơi kơ ñu hmâo tơlơi mơak mơai hăng hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yêsu Khua kiăng kơ ñu anai sĭ abih dŭm kông ngăn. Laih anŭn tui kơ Yêsu Khua. Samơ̆ tŭ rơnŭk ñu hơngă lui hĭ jơlan anŭn. Jơlan rơi thâo pơpha rơi. Jơlan rơi thâo ngă na. hăng jơlan nao truh pơ tơlơi hiam klă amăng tơlơi hơdip gơñu. Yêsu Khua anai čŏng ba hrơi kơ ñu. Laih anŭn tơlơi mơak klă tui Markô laĭ kơ ƀing ta anai, ñu lư̆ ƀô̆ mơta yua mơ̆ng hiăp anŭn nao hơning bơngơ̆t, yua kơ ñu hơmâo lu kông ngăn. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Tơlơi ruai kơ ƀô đah rơkơi prĭk anai jing tơlơi đah rĭm čô ƀing ta yơh. Kar hăng đah ñu yơh. Lơ̆m anai ƀing ta anai dŏ hơdip rơnŭk rơnua. Ƀing ta anai tui đaŏ ƀun ƀĕ. Rĭm hrơi ƀing ta nao sang jơnum. Ƀu hơmâo ngă tơlơi soh ôh. Ƀu kơtư̆ jua arăng. Ƀu nao hư̆ ham kơ kông ngăn arăng ôh. Samơ̆ lơ̆m tơnap tap hăng anai mă ruă lĕ lăng amăng tơlơi hơdip, ƀing ta anai yŏng yưh đŭt lah amăng tơlơi lŏng. Đa đa ƀing ta anai lui hĭ tui đaŏ tơnah, tui tŭm tơlơi anai lư̆ ta hăng răk kăk kông ngăn mơ̆ lui Khua Adai. Ruah mah răk kăk kông ngăn. Ƀing ta anai ƀu đaŏ gưt ôh. Ruah mah răk kăk kông ngăn. Ƀing ta anai ƀu tui Khua Adai ôh amăng tơlơi hơdip ta. Hơmâo anai lu ƀô lơ̆m ƀun rin tui đaŏ yơh. Samơ̆ lơ̆m arăng anai blư̆ ñu hăng răk kăk kông ngăn, ƀing gơñu anai hư̆ ham anai tŭm anŏ anŭn. Ƀing gơñu anai tui hlâo jing ƀing blư̆ blăk. Ƀu hơmâo pran jua tơpă kar hăng anai đaŏ tơnah. Ƀôdah hơmâo anai lu ƀô lơ̆m tŏ đĕč. Ƀing gơñu ta tơteng biă amăng tŭm ruă ƀing hơmâo đaŏ. Samơ̆ lơ̆m ƀing gơñu anai jing rŏng jing ring laih, ƀing gơñu anai hŏ kơ tŭm tơlơi mơak gă rơngiao. Lui hĭ nao sang jơnum. Ƀu thâo djă̱ lĕ tơnah. Lŏ tơ̆n ƀing hơmâo đaŏ laih. Samơ̆ lơ̆m pơđĭ anai ƀing gơñu mă ruă ƀing kơnuk kơnua. Ƀôdah mă ruă ƀơ̆ng răk kăk ruă rơi arăng anai pơư pơang kơ ƀing gơñu. Ƀing gơñu anai lui hĭ Khua Adai, lui hĭ đaŏ amăng tơlơi hơdip gơñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Khua Adai anai kiăng kơ ƀing ta anai anăm tŏ lĕp hăng răk kăk kông ngăn ôh. Samơ̆ Yêsu Khua hăng Khua Yang Adai anai kiăng kơ ƀing ta anai tŏ hăng Khua Adai amăng tơlơi hơdip ta. Tŏ hăng Khua Adai amăng tơlơi hơdip ta. Ƀu djơ̆ Khua Adai kiăng kơ ƀing ta anai ƀun rin ôh. Kiăng arăng djik djak kơ ƀing ta ôh. Samơ̆ Khua Adai anai kiăng kơ ƀing ta anai ruah mă jơlan hiam. Thâo kơ nao kiăng kơ ƀing ta anai hơmâo tơlơi mơak mơai ti čar pơtao Adai. Ƀing ta anai ƀu đaŏ, jing anai ƀing ta anai ư lĕ ruah mă Khua Adai jing Khua ƀing ta. Yua kơ ƀing ta anai ruah mă lĕ Khua Adai, rơi kơ ƀing ta thâo lui abih tih tŭm tơlơi pơgang ƀing ta anai nao pơ Khua Adai. Khua Adai. Tŭm tơlơi pơgang anŭn đa sa čô mơnuih ta khăp lu, ƀôdah sa anih ta čuăt ƀu tui ôh. Tŭm Tŭm tơlang bơgang anŭn. Đa pran jua să thâo kơ pô. Pran jua ƀu rơmŭk kơ arăng. Nač kơ ƀing git gai ƀing ta. Tơdah ƀing ta thâo lui hĭ tŭm tơlơi bơgang ƀing ta khua, ăt anŭn ƀing ta anŭn hơmâo Khua Adai. Hơmâo Khua Adai anŭn amra anŭn hơmâo abih tih. Ƀing ta anŭn hơmâo Khua Adai. Ta anŭn amra hơmâo anŭn abih tih. Amăng tơlơi hơdip ta, amăng sang anŏ ta, amăng ƀôn lan ta, amăng plơi pla ta. Yua kơ Khua Adai jing phŭn tơlơi mơak mơai amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta rơkâo anŭn Yêsu Khua dŏ tŭ pran jua ta. Ta thâo khăp hăng đaŏ gưt Khua Yang Adai hăng kơ Yêsu Khua amăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Ơ Yêsu Khua, Ih čŏng bă hrơi kơ ƀing gơmơi jơlan nao truh pơ tơlơi mơak mơai hlŏng lar. Rơkâo hrơi kơ ƀing gơmơi thâo dŏ kơjăp amăng tŭm tơlơi hiam klă Ih pơtô hrơi laih kơ ƀing gơmơi. Thâo djă tŭm tơlơi phiăn, thâo khăp pap kơ mơnuih, đaŏ gưt hăng rơbat tui Khua Adai rĭm hrơi. Amen.